Цхьана къонахчун кхо бер хилла. Цо хӀун деш хилла? Шен доьзал нахана ма беза ду-кх, дений, нанний хьалха суннат дар деш ву со, абунаш бохуш, эвла юкъахь куьйгаш даьтташ ца лелабар нахана беза шуна доьзалш, оьздангалла лела веза стаг. Чохь хьан семья ю-кх хьуна, са хиллалц хьоьса бу-кх уьш. Суннат и ду хьуна, уьш воспитать бар. ТӀекхаьчча-кхаьчча хьалха уьш мара а боьхкина, церан мерш дӀаяхар дац суннат. ТӀаккха шен доьзал бара ши йоӀ, цхьа кӀант. Буьйса тӀееача, ша чохь а веш, шен комнати чуьра ара а волий, уьш дукха безарна, шен доккха дегӀ а оьций, церан кегийчу маьнгийчу тӀехь дӀавижара ша цаьрца ловзуш. Шен шина йоӀана Муса-пайхамар, Ӏийса-пайхамар вийца лаьара йоккхачунна, шолгӀачунна Юсуп-пайхамар вийца лаьара, Ӏалайхиссалам. Хьажал, оцу дас еш йолу воспитание. Юсуп-пайхамар дийцарехь цхьана стеган дахар ду. ХӀора буьйсанна дуьйцуш ду иза. Муса-пайхамар ПирӀавнехь цхьана стеган дахар, воспитание, нана, доьзалх нана ца яккхар, шен нана дӀатохар, кийрахь мискъал зарратал къинхетам болуш волчун хаза нехан санна доккха масал ду Муса-пайхамар, ненах валар юха Дала и нанах дӀатохар. Уггара Делан мостагӀчун хӀусамехь оцу нанас вакхавеш кхиа вина. ПирӀавн хӀусамехь. Оцу дийцарца шен туьйранаш а ца дуьйцуш, кинчканаш а ца юьйцуш, сказканаш а ца юьйцуш, дин дуьйцуш, вукхо Юсуп-пайхамар къиссат дуьйцуш, мотт ца хууш цхьа бер хилла церан. Ну, доккха хилла доладелла-кх иза. Кхо шо кхечира, ши шо кхечира. Цунна бен башха а дацара, ша муьлха дийцар дийцича, бага а гӀаттайо, шех вела а велча, ладегӀара оцу кӀанта. Цхьана дийнахь цо элира: «ХӀун дийцар дийца?» аьлча, шина йоӀа куьйгаш ийара, Муса ПирӀавн вийца, вукхо Юсуп-пайхамар дийцар дийца, Ӏалайхиссалам. Оцу кӀанта инзаре цецваьккхира ша, Ӏумар бин Хаттаб дийца аьлла. Ша вогӀа а велла, бага ваьш ца йоьду, шен жизнехь хӀинца бен мотт бийца волавелла а волуш, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, и цӀе дага муха еана те хьуна бохуш, инзаре цецвелира ша. ХӀунда еана хаьий шуна? Цхьана юккъехь цо и дийцарш дуьйцуш цӀе яьккхина хилар ю-кх цо. Дийцахь элира. Бутт хан яхьира ша Ӏумар ибн ал-Хаттаб вуьйцуш. Дуьххьара дӀадолийра ша. Хьажалаш церан воспитание, къонахчун воспитание ю шуна. Вуза а виза жижиг галади дӀавижар яц воспитание, бераш дӀадийшар дар. Цо хӀун олуш хилла? Ӏумар бин Хаттаб паччахь волчу хенахь, буьйсанна шен пачхьалкх бахархой муха Ӏаш бу хьажа аравалара иза. Ночной полиция яра цуьнан, дозор яра цуьнан, ладогӀара цо. ЛадуьйгӀуш воьдуш цхьа йоккха стаг яра, доьзал мацалла боьлхуш бара. Нанас церан оьздангалла сагӀа дехьа: «Ва, арз Дала! Ва, со мацалла яла йолуш ю», – бохуш, ца лела, тайпа, тукхум, юрт йолуш наха шен юьртарчу наха арз хӀунда йой? ТохӀур ма бара и нах цомгуш, юкъайолу. ТохӀур ма бара нах цомгуш, лазарш долуш, юьртахь вовшах а тоьхна, юьртахь вовшах ца кхетча бен доккхуш ма ца хуьлу, шен дешича кӀант, ненашича кӀант детдомера хьа а оьцуш, цӀа а балош, кхаьбна нахам фамили, цӀе йовр ю бохуш. ХӀинца цомгушниг, сов ваьлла меттиг нахе сагӀа доьхуш лелаш ду вай. И ца баьххара хир ю. Дала елчхьана хир ю хьуна, варийлахь, варийлахь, бохуш, тӀулгаш пеш тӀе а тийсина, яй кхехкош, и бераш делхош, нана хиллера аьлла, шен кӀантана дийцар дуьйцу боху ша оцу стага. Нана хиллера Ӏумарна, хезира иза. Бусалба нехан паччахьо ваха а вахана, доьттина галийча дама а деана царна шен куьйга ахьар хьакхийна, буза а бина дӀабийшира уьш. ШолгӀачу дийнахь магнитофон тӀе запись со санна шачул дика хьадийцира шена оцу кӀанта иза. КхоалгӀачу дийнахь Мисар-махкахь амир волуш волу Ӏамр ибн Ӏас, пайхамар асхьаб, Дела реза хила цунна. Цуьнан кӀант керста стаг, христианин, гражданин исламского государства тоьхна хиллера, а гражданин хьакъ чӀогӀа лардан дезаш ду вай, и жуьгти велахь. Цунна тоьхначу хенахь Мадинат хьавалийна, хьайн кӀант хьавалавел, эй амир, хӀай губернатор. Хьайн кӀант хьавалавел, баьхьар вара и хӀинца. Баьхьар вара шена цхьа, цунах цхьа политик хила елахь, я кхаьжнаш долуш белахь. Хьавалийна. Хьайн кӀантана тӀейогӀийта. Хьавалавел, хьавалавел къибтӀи, керста христианин, тӀетоха цунна хьайна тоьхнарг. И дийца шолгӀачу дийнахь кӀанта и магнитофон запись йича санна хьадийцира. Цхьана баттахь Ӏумар ибн ал-Хаттаб вуьйцуш, Ӏумар ибн ал-Хаттаб вуьйцуш, дӀавахара ша, шен дийцарш кхачаделира. Шега хаттар делира. Ӏумар бин Хаттаб велла аьлла. Хьажал оцу беран моьттуш дерг. И дийна ву моьттуш хилла цунна. Доьлхура и бер, велла иза. Миска нах къахета цунна. ГӀийлачух цӀена бер ма ду иза, дуьнено бехдаза, хӀаллакдаза, вай хӀаллакдаза, вайна юкъадалаза. ЦӀена бер ду иза. Нана, ненах баьлла доьзал, меца доьзал, бераш, цуьнан нийсо, къахета цунна иза берех. Ша ала дош ца хилий, велла аьлча, доьлхур ву и кӀант аьлла, оцу буьйсанна дуьйна цхьа гӀеххьа, цхьа ши-кхо кӀира далийтира ша чу ца воьдуш. Цхьана дийнахь веана цӀа кхаьчча ша, доьлхуш Ӏаш бер, меца ца догӀуш, кхераделча санна Ӏада а дина. Нана йоьлхуш, ой, хӀун хилла, делахь ша, аьлла, къамел долийра оцу нанас. Тахана арадаьллера тхойшиъ, Цхьа хийла бер гий доьллина, цхьа йоккха стаг яра йогӀуш, делахь яа мацалла араялаш, яа лойш бохуш, сагӀа доьхуш зуда тӀекхаьччахь, мохь балийти хӀокху кӀанта: «Ва, баба, са ма гати, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб ву хьуна хӀинца хьакхочур волуш, цо мисканах меца ца бита хьуна». «Ва, баба, са ма гати», ша катоьхна кистара 3-4 сом кепек цуьнга дӀаелла кӀант, эхь хетта наха, вадийна хьавеара ша. Юха хьайогӀучу хенахь цхьа онда мускулш йолуш цхьа таг вара, таг ца хилла, ледара таг хилла. Цхьа гӀийла пекъар буй тухуш, велхош волуш. Египтехь Ӏамр ибн ал-Ӏаси кӀантана санна наказание хӀинца Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб хьавогӀур ву хьуна, зулам дойтуш вац хьуна, гӀийла нах хьийзабойтуш вац хьуна, закон лардойтуш ву хьуна. И долу адам хьахьаьжча цецдаьлла оцу бере хьажа, ша эхь хетта, едда чу йогӀуша, шайн дворнике зуда дуьхьал кхийтина, цӀийнан да больнице ваьхьа, цӀий дац дотта, ахча дац дала больницехь, хӀун дийр дара те аьлча, шега ахча дела тӀеэцча, са ма гати, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб ву хьуна хьавогӀур, гӀийлачу нахана орца доккхуш. Вадийна чу вигча телевизор яра летта. Палестинехь бераш тӀеэцна йолу тоьпаш, кегий бераш чу духкуш, туьрмахь жуьгташ. Жуьгтий харцо хьадаьккхина Палестин гичахь, бер Ӏада а дина, гӀап баьлла охьадуьйжура, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб велла-кх аьлла. ТӀаккха шен дан хӀума дац, хӀара воьлхуш ву-кх аьлла. Оцу дас и шен кӀант хьаэцна кхин дан хӀума а ца хилла. Цо йина йолу воспитание хьажал цуьнан, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, цуьнан гӀиллакхаш. Къинхетам, гӀийлачунна сагӀа далар, цомгучуьнга хьажа везаш хилар, мича махкахь велахь бусалба стагах къахетар, бусалба стагах дог лазар, гӀийланиг меца ца витар, цомгучунна гӀо дан дезар, маьждиг, Иерусалим хьаяьккхина бусалба нехан маьждиг дӀакъевлина хилар, бусалба нахана ялош йолу къизалла. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб велча бен хуьлийла яц и хӀума аьлла. Оцу и воспитание хилла Ӏаш волу кӀант кхин дан хӀума а ца хилла, мара а воьллина. Хьан нанас Ӏумар цӀе йолуш ваша валор волуш ву хьуна элира. ТӀаккха велавелла иза, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб юхавогӀур волуш ву, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб.